no kitang balut Yesus kasasalit korong muli ay soko iwan sinunod kadagotong Yesus nasoliho ay soko iwan sinunod kadagotong Yesus nasoliho kadagotong isang lindo di Yesus. Okay, sunong sabon kumadati din sanan, kana umisisa takot iswang sambayang. Kinarahingan iswang kerajaan sorga, kung si kaudat kaswabon iti, ang walida sihay dat mampay diti kay sisan dat misusuwab, gisam mo pa kinangahan dahay nga asambulu, it kopanari mo hihay ti boras-boras no, miyampay siriba ginawo, tanudan dahay miyantak di karohyan. Tinasambayang dahay isong aran Tuhan Yesus. Amen. Mabarsakod asa ng kaswabon, kumadatid en sanan, kansikaw to kaswabon na bay no, mihagal kasarid di insan to kapag kanudot kapag yampad iswanggot kay sisan na sumambayang kaswabon. Iri nakasari ipausawan dati, puji Tuhan mantadot kasiwatan datahakon kinurahingan kumadati, maya diti kaposyon, pinuhobo, kasiwatan iti, ikalansanan dat mila dati man guno, man dati purimono iswang na kaposyon dati. Mantad pa di ko sa dopdot, nori katano kukukulan, gisam diti no, nga puji Tuhan tu ay kanuhid pati lamusat panambarsan kaswaban na bayan na sa kira na po kakabong ako kulam kuren po agi. Kaswaban na po bayan na nga tulo na po panambarasan dati po nakasukod. Akito dati at kaya na niti ayat-ayat anuan dati isuang dat pangkotba hapodomiso ayat kumuiso gisam dat kumuwalo. Nailan dati dat inapohit ayat minanurat tilat kitab pangkotba nga Raja Salomo. Haro piro-piro hobuk dat ay tinulis di siyo. Iso na pamanta di nga iti buku pangkotba. Intangan na po dati ila kitab pangkotba mantad po kasalimpunan gisam kalimpupusan nga hano-hano hom popointa langgot iti napakaposyon dati nga ay sarati. Ay sa kamoyon. Ikamoyon dat nuno na po yung dati nga amo na po saruhot katutukon. Ikamon ni siya miyagal na di maniring kat tahus. Sa kira maniring tako pasir o kitohid o harohitang walu-walu samumut round. Maniring tako piat tapong ito basa mo sa kuy. Siringo ni kaswaya. Hara isa kaswayan ko ti mamikuid imaniring gitapong. Intangan na po ay ino po itapong nga alus na kakitanan. Siringo ni kasarim ino pa kaguhit. Nurid di kaswayan ko nga sayrad o siring ino po hi olu ay so mada matugad iharit magisakot-sakot ti kamoyan ni ditya di. Iri matukakuan ni maniring. Sa kiraway go siringon dati nga haro po'y samumut nga maniring ka na po tangus no di tanwano to kamila siringon na tangus
isuanggot ay pengintangan dati nailan dati dat Raja Salomo na pohom sangulo ni minakiano dat kapintaran, kebijaksanaan. Antakan na po memerintah siyo, ay siyo o perlu mo iba parang no kuro. Ino po itangolun it wilayah-wilayah te koy kerajaan-kerajaan o harabubuk kadang-kadang harabubuk. Ino pa wilayah te kay kerajaan dat ay isiriba di penaklukan di Raja Salomo o kon kanuman ngay parango. Harohit rumikot to mo dumay ambalut moy pemonsed piambolutan mangigit titungkap porikoton kumadi Raja Salomo tumitik na did isiriba da kuasa-kuasa disyo no kuro tu ilo na po nga oy maya anid dit kapintaron kebijaksanaan di na lang nga apurimanan ka amu umbal na di linuma ko di kadaw ho di siya dat katumbayaan kumakin na rohingan. Gisam mo na rin tandat na karikot turu na hatu sa sawa di siya. Talo na hatu sa gundik. Nuga ako mo iti gundik at iti dati boras. It sawa tu ko pilo ako pa yung kurang. Ila ko mo na gundik. Jadi ino pa di kamuyan dat isawo igundik nga lebih kurang 1,000. Kasuayanan tu ay naray tandat ginumuan da sakag Raja Salomo ka. Ay ogumu tanak kisi okay. Ay ogumu sakag. Nga haron na ginorongo ko panambarasan dat ogumu itanak kisiyo dat ogumu pagisawo nga ay deman pakurbano tu ino pagyahi karuhang ay siya nga akon ko atumbayan kinurahingan. Jadi sera na pod ori ka titi kamoyan dat ay operludik korban ino pay korban nga tulun ino de tanganak itanga ikaruhang papatahak itanak daw deman kurbano. Nga ako po nakakita dit paimbuk kapit ya di nga harad norong ako manahakot ay katarangan no miyagali di nakura tu ay di ogumu tanak di Raja Salomo. Sa ira na po nakataw bati siya nga isa na pamantada book tinulis di siya nga iti kitab pangkotba. Akita na dati pangangasal lisid pingkukurat ko asal lisid ti kapasyan dat nawayaan. Pingkuranang kuot ay kapurimanan di siya sebagai sangulo ni Kiharo naratud isuang katumbayaan natungag kago isuang dat iman daw. May toko intangay pira-pira hot imila dati dat panakasukod isuang nakapasyon maya dit bilin di Raja Salomo. Isuang gat pangkotba buka pada miso ayat kumiso minoboros demi agaliti. May pagaraboot roti nudhilawaig alaid na pondo kamantadid di nuy kasari ka. Pengkukurama di ko mau musaraw ko no ay tudi ang angakan no ngay sada alanak no orulun oruta miya ganudit kababasog yung may mapatam baru tidilaway kam hinda kasari kada borosad hilad bawang may tako no pasangkir mumusay tako milu mano patuduo iruti hilo pia sangkir nga alanak aratu omumuk dawlu na gidingon patamod ibawang ko ikulam ko
nga nakuro mala tu numani siya boroso do miagalil no. Harakahan tohot ay tamodon dit intangan to kono polohodid ayat kumoduo. May napataha ko o bahagian kumad turu tay ko walu atulun. Kakuaan no po nga iya no pom akoy kaylo danunu sila ka dit o tumboyo dahiti sakay pamagunan. Ngayon na po di dati piyo puto ilo ayat kumoysom kumoduo. Nga iso no paman tadi kamoy di silo nga itit momon sa ito kakasonongon. Momon sa ito ka no pakasonongon kapagulo no kasyo at ako'y bora tutunan ng piraginumo hingga kinoyonon. Milo na po sa kira na po milo ka momon sa kasonongon kumaturo atulun. Milo na po manu iwaluay. Haro na po walu man po. Haro na po siya man po. Haro na po hopod man to koy. Nakuro. At ako mo ti ay laan po yung kukuro hakasunsudan ni tikoy dalanan na pamagunan. Sayra na po ilo na po tawan nga aga tanda rasam. Ino panday rasami di nga katuntug nandod hiti sakat pamagunan. Harong no ngayot kayo dat ang haba. Hingga na pakinayanan dit kayod ahaba. Hiri na siya paingili ka. Intangan to ka na po hom. Right na po kasonongon. Otopot ko piyo. Iboros ko piyo. Iho nga mongin to nga kuid isahay na tulun dat man uhupay. Tulun to kayo gyabot tibo. Kadang-kadang got ato ko na po atutunan nga ilagilago ni monguhup. O kon pundod dong tuwong no ngay atutunan ni tulun intan nagi rabas nga. Oy, oduya na dit mumang. Ilo no hat ay cabaran-cabaran dati manguhup patulun. Nga isay na ko ilo. Sayra na pod manguhup takod ato ko bora tutunan ng isay. Irini ko man napapatahan baruti dahil lawag. Ginumuan na tulun ato ko ay lanom ako kurohot diolodot ay pagindalanan na ko pasyon. Isay na ko ilod insanta daw sumanu. Inapahimi ni panghup dia kay katutun. Ako katutunom isay. Nga inapay ruti da pinatam no hilawag insanta daw. Ano no ikasari? Ipanghupan da tapatahakon no kumatulun na suway. Ako'y kay lohom sayra do iya no po nga hupan da tulun. Ipanghupan ni di nga ay okon ko sumustinya kawaya kumadi tulun da nuhupan dati. Suway tulun dat kauhup dati. Nga ilo nunot ano ni kasari ilo ruti dat man patamo ka. Nga aga timutiga timo manguhup patulun gi. Tok ako ni muti ko sinang-sinang ay. Kakito tako na tulun da asusa. Ginawa no na po manguhup. Nga haro hilog ginawa dati dat oyohid o porlo panghupan ka. Haro na tulun da sumakit ay oporlo to ko did manis siya o tulungod maya iti daramah ka. O saraw to ko manahak. Saraw to ko manahak nga ay iyaw nga mi bagal-bagal no. Iri nga iso iot ay kantob dati dat umongho patulun da suway. Ang tompinay dati. Oporlu no pertulungan da kita dati nga iati nga ikamondat mi bagal-bagal no. Paingkurah ta kumonghup dat miya galid de. Nga paingkurah ya. Ino pay naretan hilo nga pata man na pay roti no.
Patamon na po. Ano, to ko'y kasari iri. Oy lanong pa yung kukuro ho konuan dati. Tu iti na po pamagunanom ata ko'y lanong pa yung kuro kasunsudan ka. Haro nagi mo boros dot ay ilo na po kamuyan nila papatambo roti ilo nga miagaliti mo gompi da tanganak. Ilo tanganak dati gompi yan na po dati. Hali piad ginawa na pati sangulo na malahing nga ay humontolot sayra na po kagayo hila tanak ko asoso ng kapasyon milam manahak daho tusin milam manahak daho walay tumay ano kud sa bagay malahing haro piyay kay bulad isuang ginaw dati miya galidi nga ako ni ko irihot hontolon do ko yun papagayot tanganak. Okon piya ko irihon tolon dati nga iyo di kasari ano dati di. Sayra no po pagayoon dati lo tanganak. Lumuhing to ko no po. Iyo lo no ko hup dati. Isay pa nangko. Kumuyan no po nga ilo no pagya kamundo roti ilo nga milo dati borosan do ikigatang. Takanon bagyalo ba sa kira isuang kaposyan dati itid hitid watas sa saba nga ila takano. Kigatang ila takano. Imilom manahak dot kolidasan kagarason kumadati. Komo na po itong Pinay nga hali piya kigatang nga maano po dati patahako. Miya galilo tanganak man dati gompio yolo. Gisambon nuno po ikigatang o ikaposyon dati nga asapan dati do papatahak kumadilo. Ato kay tumongob. Ano hikasari dati ri. Ino po taburus nga okon kumanta di tanak. Manta da tulun do suway ko nuan dati dit kasamulianan dati. Haro himia galid di. Ikaw mo yan da tangolun dat nuno na po yung mano pasasado. Iri omotan no ka. Kosanongon do man dati po yung dalano kumatulun do suway. Ino po yung ano dati nga kosanongon ni kadaw. Kada borosod ipimpasigi sampiat ti kapatay no katulon ng umang dia. Oy, osonong mo ti kapila tulon nilo ka. Rumikot ta tulon dat ay sakirad haramidupagon nunoy orango dati. Isiyon nagi kapit tambalot kud osonong ka. Iyo din ni orango ngay dati boros-boros ki. Jadi mantad po ko iti komandat momonsay to kati kosonongon. Kigatang itit puwonsayan dati. Osamulianan to koy. Okon ko sumustinya do ino po yung monamuli di nga itulun do numan dati uhupay. Nga haro hipoto don do kinarahingan da suway kay siyo. Dumoy panghup dia da sumano. Iyo na po mamusarom iya di na saro ko. Iri pagidat kanat tangolunam sayra na po manghup toko kada toko humontolot ay osamulianan. Tu humontol toko na po osamulianan ina po yung namuli di okon ko na hinuman no uhupay. Buli jadid ina po yung namuli nga tulun da suway. It ano nombalan no natutunan ano nombalan dat minanghup. Okay. Ilan na pa ayat kumado nga pinopoylo kumadati dat momonsay to ko na pa sangkura na paginumo kasonongon kumatulon. Noreta na pa dila haro na pa turo atulon. Milo na pa haro walo iman dati uhupay. Haro na pa siyam. Ato kay tumongob to nonuan to ka na batas dat ano no ikasari. Yung panghupan dati haro pa no muli da kinarahingan kumadati. Bumaapat
Isay no pakasari mangintang gatangus nga ako'y pundet mananom. Isay no po kasari mintang gatawan nga ato ko kumbalo mongomot. Nuko mo yan nila. Sakira na po miya galit ti mananom tanom nga magadaw mo ti di bulan iyot ti. Bulan 8 mo ti gay kararasaman di ka. Iyot di no mo ti dahit kaubasanan dila ito itinapot talon dati nga ulud po hatimpo. Bulan 5 miyagal ko bulan 5 ikaw mo na musim tang pudyo. Jadi apo kari ko ta bulan 5 iri na timpo rumilik montutud manaun mangurak. Nga mantad ko iti kaboboyhon na pamagunan nga aatanto da timpo bay no. Sakira na po mintang tako komanda tangus, mintang komanda tawan. Sayra tako di kapananom tanom. Miyagal dilo ako kakitanan ge. Sakira mangintang takod isay tulun naman dati uhupay. Ato kay kanuk ko pang upatulun. Sakira mangintang takod kiharo-haro ako patihom ay milo na gid mong hupatulun. Iyo di na po ginaw dati no kadhilo. Ato kay kumbalot katimpun da mananom. Ato kay karikat ti kamon na mongomot. Mantad ditong Pinay iti na po kamon dat monghup ko mangintanggat iya na po nga kiharo. To iti na po panghupan dati nuno na po. Okon ko maya da tusin no. Okon ko maya da kahaharan na mila dati po hupon. Nuno na po harad idati. Iri na mila dati po hupon. Sambayang no. May na dati po hupon iswang na sambayang. Puji Tuhan tu ay aparagat nga itakod iswang na sambayang. Iswang go gurup-gurup haray popatilam mo si sambayang-sambayang ngay. Iri nga katumbayaan toko dat iso imantad dat panghupan dati kumatulon sa pitulon. Ondas did asanang-sanang manambayang nga tulon da suway. Sumambayang takpad untuk dati nga agati. Sumambayang pemakan nga hanahanam katurampus. Dahulu na gidi manambayang katulon da suway. Kamuin na pohom. Okon ko maya natit kahaharan. Isuang pia sambayang nga iso naman tadat panghupan dati kumatulon sa pitulon. Kumuli mo. Nukadhilo. Miagalat iati ato ko koyloh dat ralando tangus. Nagi tulang-tulang iswang na paganakan sa ulo na tandu di monantian. Paingka nagi mati iya na po nga akoy lo dat paburuan na kinarahingan nunuhi man di siyo pawon sayo. Ato ko koy lang paing kukuro hakaralanan da kinarahingan kumakaposian dati. Right ko iswa nga manguhup sebagai tulun na kaubasanan. Mimbulay na hit kakitanan dati alayak ka amoy siya tulungan ka. Alayak kay siya man tulungan. Miyagalo po bantuan. Mangintawin isay onuan. Pilion to kay isay onuan ni bantuan. Okon ko kikaraja kay siya di. Okon ko kihara-haro kay siya di. Nga right na po ko panguhupan. Isa na po ay asaro dot magantob dati do manguhupatulun nga mangintang takot ti kamundat haro kalayakan di siya kaamo. Alayaki siya kaamo man to kaupay ka. Kaubasan mo matigarit dia digi. Ino po dahi man dati po sawa do hilo. Mantad ko iati nga akoy lohom paing kukuro pagindalanan do ko po siyan dati. Nuno kadhilo. Miya galotit
sangulo na tulun ato kay kailang pengkuro kasunsud pengkuro karalanon itit sangulo na ay molahing sangulo na tandu pengkuro karalanon di tulang-tulang kapaganakan ka nagi dalanon da kinarahingan ko madati ato kay karati aku kurohot karalanan da away andati. Isay din ako ilo. Antakan na po dit 2016. Minuli ako dito kampung. Haro no dahit ko ginawaan dat poindalanon nuno poindalanon. Sayra do no korikot poindalano poburuo ito soro-soro. Ay sige natutukon. Ay sige nasunsudan. Irini kamandat iati na pom ato ko orotian ng pengkuro kasunsudan itit kendalanan iti pamagunan. May no pasasadaot linsa nud antakan dodong kasuabon kada no may pondarong olongon nu gisambot don sa dopon. Kakuan no po nga iya ako koilo hari nang kud iri no po nga haro sa muli tay ko kadua-dua no po nga osonong. Isuanggot buru-buruan dati. Pati lang buso tako na pohot pekerjaan dati. Buru-buruan dati. Isay na ko ilod ino pohit pawon sayan dati di nga osamulian anda tasonong. Tay ko kaduduo na po nga osamulian anda tasonong. Ipangingim buru no, pororobuat no, pangangaraja no, kasuabon tay kasadopon. Isay na ko ilod kaduduo na po nga osanong osamuli. Pakito nagidati do hiti. Dot isuang na po kamoyon dot karaja nga ato ko ay laanom pengkuro kasunsudan. Haro nagiit pengkam-pengkaman kuti iyatim-iyatiman kuti kadati nga ato ko ay laanom pengkuro katutukan ipaburuan dati. Kamoyon na po kasunsudan na po dit korikoton dati nga ato ko ilanong pengkuro. Sakira na po miagal ko ilo tadaw naray tanda ilo na po nga osonong gumuntak kumato. Binabang po di nga osonong mongintong na po tadaw nga osonong gumuntak kumato. Haro isoot narangaw ko dot ilobak no po nga osonong kadmuntak kumato ka. Topot ka rin. Gisambot gamatawon ngay na dati manginsanong mangintarang gumato ka. Nga bahaya imuti ka kalubak kat untuk kumato sa kirod ngon to kano pay lubako man potado ko diti mato. Bahaya ay osonong katyod. Mano pa di dati intangay ay hilod ayat 8 nukad hilo. Man tadi di tampinay ngay sa kiranupad ana rusurupu datulun pologosanad isiya no pa nga otood man tadi kanana rusurupu daw di nga sorohon no daharo mo titi kamoyon dat tadaw ikatuongon gumuot kinatimungan daw o insanan no pa rumikot nga kasiyasiyaan. Kakito takupad anaaw haroh polo tadaw o kita dati nga haro timpud sayra do orikot tadaw piya nga ato kono kakito nakuro orikot tilo komundat katuongan do kaposyon tumuong na di kaposyon. Isay di madadat anaruhot surupu anarupogun pamumogun
O insanan toko nga manud anaro pumumagun dati. Iho nga rohyan ako idad inapahit surupo ko teko pumumagun ko nga korikot pada di 70 kaginawo. Korikot pada di turu no pada tahun iti kaginawo. O insanan toko nga rohyanid anaruhot surupo dati pumumagun dati. Puji Tuhan harahit korikot tawalu no pada tahun da tempo bay no ipagilitan dati harima tu korikot siam no pod. Nga iso inuman paingato kumadati dohiti. Dada metet kokito tokopo kanawahon. Dada meto kokito tokopo lotadaw. Ngono pa dati pasunsuryo no ila pelajaran dati kasuabon da bay no. Nga iti na timpu dati det popoburu det imila dati da buru-buruan. Dada meto harap kagarason dati. Pasunsuryo no nakago dati lo pelajaran ho di kasalimpunon. Nga iti na timpu dati det ay papinsasad tokotit takano. Monghup toko da tulun da suway. Manahak toko kasanongon kumada tulun da suway. Isuang nga panguhupan dati. Tu haro mo titimpu orikotan da timpud iati na po nga kasuang iti kamundat katuangan. Nukad hilo. Tetapi hendaklah ia ingat akan hari-hari yang gelap. Osoro ko gati tinagalangan mo. Amu nada komburingot tati golongot miagal ko mengilagup ko lagi mengilagup monsu kono kakait na ilod hititinan nga kad kosil nga ikod opo do sigalot ang tarom-tarom mo di mo. Kumbal to kay korongod yang bergelang berkeliaran di kadai ka. Hiti na ginakarati ako nakura to ipi kigolong nga mamanawi sumaliwan. Kigolong ko na po isay pa katama mo insamok dia. Sekira makiuhup kod ngoyo ako po tado dahil isay pa katama mo ipatad dia. Kigolong o kon pun golong ko taragang ki tu positif kangaranay. Isay pa katama. Nga inopohi katama nga ikombal na galangan. Ikombal na kopuriman do aku kuro hoki golong tidak kirad o purak o bulo tayo ko aragang. Iyolo nehi katama sekirad mamanawi ki golong inopohi katama demoy ponghup nga ikombal na galangan. Hari bait ikatama bo nga kaubasan po nga inopohi kabarani det moy ponghup nga ino kombal na galangan no kuro. No kopuriman nilod ako kuro nagalangan. Man tadi ditong Pinay, ihati sebagai tulun sa pitulun. Ato ko piya humuntol iti komondot samuli. Nga sayra na po manghup takot tulun. Ino po'y karati idi panghupan no. Nga ino kombalat na kopuriman dat numan uhupay tulun. Nununo po'y paindalanon dati. Ino po'y otasu da tumanud, otasu da manahakot sapot, manahak sukungan, nga itulun-tulun dit, no kumbal. No kumbalo nakawaya. Paing ka, nagiti kigolong bo. Iginawa ko na pati, aputut na pati golong ko, haro na po hitulun do positif, hari tulun dot ailan ko nadakatan dot siho po dom siyam. O taso, ako na po may panghup kang ko. Sumili ako na pa sukarilawan. Muntok diolo. Tu nakumbal ka nakapuriman. Okay? Jadi, paingkanagi ka daw iti panghupan ngay. Dadamot at kokito takupod kanawahon. Dadamot at kokito takupod tadaw. Haro po kagarason dati.
Manguhup ta kana tulun da suway. At ako no mangirad magadaw ko rumasam ko musim tang kujuh ko ino pa'y panguhupan dati nga pati lambusan na po dati. Tu ato ko koy lampay kukuro ralan ko po siyan dati. Isay na koy lasera dumulahing ko no ay so dihot ay kauhup dia. Ino pa'y mini panguhup dia nga inom balan nung minanulong dilaid. Isay na koy lo. Ato ko mo ti oratian ti pumugunan. Kada boro sa tampinay. Tanak no piya nga ay lanom monghup dia da sera dat amu ko kasonsog. No ray tanda hilo no kalay tampinay. Sorohon no dati do ogumu mo ti tadaw di katuwangon. Tok pala da lumohing gi. Iho nga iso no pakatangaban iti lumohing gi. Ato ko nun do kasonsog. Antakan do omulok to ko po agaras. Sumakit apurimanan nunad ako kuro kapurimanan dit sumakit. Mamanaw nga iti dit bibi ahok ngay kapurimanan. Sogiton ko nundom ongururo lang ngay langaban. Tok omulok kapya nga apurimanan nunad. Tok koy. So sangulun na po dititip ako kuro ka. Nga sorohon na dati ato ko ilan na pagindalanan do ko po siyan dati. Isay no koy lod iri no hit tadaw da timpu do katuwangon da nawayaan dati. Ilo na suhun to ko papasasado takano. Pasasado na dati takano. Sira ori ko to timpu. Asa mulianan to ko di. Ilo tanganak dati kadang-kadang kada to ko kautung ko piyo dilo. Isay no koy lo timpu da sumono. Dilo na ikano do monghup dati. Tampinay dati haro ko porluan dilo. Tulun na gisway ngan pakihupay no kuro. Iyati piad mo magyumpinay ay monghup. Ngamay na dati pasasado at ay ruti pasasadon dati takano, pasasadon dati kosonongon. Isay no po. Isay no koy soyrad ori ko to katuwangon no ko po siyan dati. Nga hiri na ilumanahak dia dat sokadong. Nga ako naman ti ko sanang-sanang tokoy. Agat ti mo ti kapilo ko mandat monghup. Lobi pa di monghup ka dit ay sa samuli. Agat ti mo ti tampinay. Nuno na lakatuwangan na kapasyon. To, ngano po di ray tayo. Sa rohon na gidati nga agat na tamod. Mamusaraw ta ko na asusa na ti mamagampi dat tulun dat sumakit. Mamagampi tulun da lumohing. Gisam waswang ginawa ta ko na po. Lumohing ko na po hom. Ako na ko piyam miya galilo ka. O chariwit galat. Tulun nila lumohing ka di nga. O chariwit ka. Iya di day ginawa ta ko di. Nga naratian dati iti na po pamagunan nga ay lanong pa yung kukuro kandalanan ka di. Isay na kayo lod sa rally numuhing to ko. Lagi chariwit kaya ka itulun na nailano. Ilo na ngay katuwangan dat awayan dati. Panasakit dati. Tumongo ba kuno mamusarod sigaw kay di korikotod 60 taon iti nga ano di ko giyomutinan. Ano di kapanaw. To katangkabo naman ti pamusarana eh. Nga ilo na lo katuwangan do asunsudan dati. Mantadi ditong pinay nga ilo kasonongon dati. Miya gali no retan ko diti no. Okon kumaya na ti kausinan. Iti piya kaboborosan dati. Mili dati komondot ruti. Ilo roti. Ilo takano. Mila dati borosan do iringay no ri. Ano po ogigina kaboborosan no. Aasan ng kaboborosan no. Sira da lumohing ko. Sira da ako kasonsog. Kadang-kadang harahi tulundat. Oh,
ngamoy silot tilong pangamon nagitulon. Og ginaaboro si siya dilayd kumadoho ka. Kangamoy siya ilo na balasan di koto nagisiyo ka nagitangolon. Jadi ipapinsasadan dati di nga ay boleh jadi dapori koto kosonongan. Tay ko kodudu nga osonong kad ayat ditinu. Boleh jadi kodudu nga osonong. Ay, pausawan to ko dilot. Hari ang galapilo ko pengkuro. Iyo nga tongobo ko na gidi monomboros sa nunulo katuangan. Kumbal na may patad dat boliod review ila rumah sakit. Haro nakopiyuhit kadang-kadang ko kito ko nga ko ihad ko kito bo. Hari mo lolohing no ngaid mo nan sukud-sukud po may review. O kon pundod imoy ihiri paganuan darahatu ay mamakay na luspik ko dumumuloho. Pilahawan angay korongaw. Ngayon nanda sungodom isay ti kadit mamadarum. Mingkakat tagindit mololohing no. Munan sukud-sukud po. Ok gito na gito madarum katagadan po kag laid ako na milahom ako'y korongaw ka. Ok gito ako na nga ay so to di tanga nakilo kano ginawa ko. Ay so to di tanga nakilo. Tu ay so di may pananud. Mimbulay na iso ang ginawa ko. Ato kay kada po dadi gisumot di lo ti kolohing ko kanon na minta langit. Ilo no nga ilo katuangan na awayaan dati. Mantad ditong pinay sa kira na po ngontok ko pori koto kagulo lumohing. Ako na po ora matumolohing. Umbalo may panano do may rumah sakit. Hirinok kong kita ko dit molohing no ngay hari surungon pod ikaritarod karusi roda. Imo nurung nga sumandak. Imo nurung nga sumandak nga mimbulay na iso ang ginaw tok ontong nakasaulo sumandak ka. Teka imo nurung nga tanakwago. Ay ontong na sumandak ka kasaulo tanakwago. Ihon na po ko kita iya di ko pa ginawa ko. Mahadak kontak isiyad dit it sekira sumandaki mo'y pananud gi. O kito ko na nga mahadad asawa no na pandam imo na pot kopyad ay momogampi diha kano ginaw. O kito no di tanakwago nga osanong dad ino po it sumandak ka asawa no nga imiagalo dia ginawa ka. Yun di nga natasaro ko iho. Jadi ihati boliau nga timpubay no. Wo kan na pulot ilo roti duman dati patamo. Kada to ko kautung ko piya kumalot ang anak. Miagalid dit o kita na po dati nilo milang manghup dati. Nga isay na ko ilo. Isay na ko ilo ino po hit ano kaharapan di nga isiyo lagi momogampi dia da sumano. Iti ko boborosan dati sebagai molohing. Nga kada dat gisa mo maninduol tamo dilo tanganak. Iyo ko yun di ko pi tanganak ko ta oson nang ginatakaw na nga pasi kanong hari mo tigati molohing kat ana akan data suboros sumanggi tanganak bagi. Kamo na po itong pinay nga naimbulayan di dati dat itinapo kamo yun da roti di panuhuan da papatam. O kono ko iti kamo na kahaharan. O kono ko sa kadaro sambayang. Nga milo nagidati kamo dat iti kaboboyuhon dati iti kaboboroson dati. O insanan na pulo nga gumuli kumadati dati pusmono. O rikot na pulo kamo dat hari-hari ang gelap. Mumbal ta konondok ko sa road iti nakantay balasan dit
kaboboyuhon ko di laid ka. Hali piad kinarhingan na pom akon ka mo na muli di tangarat. Oratian ni dati tiyad ni. Nga sandiri ta kumanangano. Iti nagya kakuan dat ato mo da kumong hupil da karuhang ko di laid. Arato mo da kulo tanganak. Sandiri ta kuminsarot tiyad di. Mantadi dim haro pa kasari kasiwatan. Dadamot tet haro pa kasari kanawahon. Haro kagarason dati. Kano na mo sa ito kakosanongan. Tuwi na pa'y kasanongan hindi nga. Kaguli kumadati. Ato ko ilanam sangira. Ato ko ilanam pa'y kuro karalanan do kaguli kumadati. Nga isay na ko ilo. Dat sayrad ori katilot timpu-timpu datid ikatuwangan. Mumbal nandad ina pa'y kasanongan dati nga. O kito dati dohere. O kon ko aga ano po pendalando ko sanongon. Nga mahit ako na taguangay. Makiuhup ta ka kinarahingan na po pendalan di ko sanongon. Di milo dati pendalanon. Kumad isay no po. Kumad ay sana natulun. O kumadit o porlud man dati. Uhupay iswang na ko po siyan. Munang ngiti mong isusuway at tapurimana Toriri mo luto sinuwa Kada katongo harong solihon Harong solihon No gitambalun Yesus kasasarit korong Ay soko ira Sino kadang kutong Yesus masolihon Kano misisa takad isang sambayang? Kinarahingan abantog iswang kerajaan sorga, kasuaban di bayno, nembulayan dahait isa pakagupan ng barasan, di maminsuhu dahay dot ay mumunsik kasanongon, dadamot taharo pakagarasan dahay, adayahay manutun dot isay no patulun, di man dahay uhupay, iswanggat nununo pa kasiwatan, nagi kasanggupan dahay. Tumbay na head o kaniko agaan dat papaindalan iti kamondo kasanongon da kumatulun da suway. Haro timpu-timpu dat iyahay nga kapuriman dat haro kakurangan dahay, haro kaperluan dahay, nga may nahay uhupay gisambot ay haro da ginaw dahay papaindalan iti kamondo kasanongon kumatulun sa pitulun. Mangirod isay, manutun da sayra, to miyagali batas no dat haro timpu dat iyahay na pa nga katarimo dat nunuhi panguhupan dahay kumatulun da suway. Iya anay mangigita ko pasyan dahay atumbay anihay nununo pa hipaburuan dahay nga manu patunudo miyantok dadi karohyan. Kung sikaw Tuhan mantadat panamarasan din naway andahay di kasuabon bay no itinaday po no kasukod dahay iswang dat magindalan diti kaposian dat timpu-timpu dat bayno. Kung sikaw gampi no kumadahay Tuhan, kalidasan dahay manu patilang buso, ito nga sumakit manu anuay dat kalingasan,
anuan no nagil adat kagarasan na ginawa da tumagwang di kapurimanan di. Tinasambayang dahay, isuang ran Tuhan Yesus. Amen. Kausikod kinapagyampayan dati di kaswabon na bay no? Ikalansanan dat kaswabon na swab nga kapagyampay ta kakago. May dat patilambus ta kad isisad iswangat mangigit kasari ti katumbayaan dat natari mo dati. Hinako po, kapisan na nga na papaindalan dat buru-buruan na tadaw na bay no?